upp með þetta, Marino, Andri Rúnar, inn á Marino sem komin í dauðafæri! Frábælega gert hjá Grindvíkingum! Smá lukka í þessu þarna í aðdragandanum! Kemur Marino Axel, rennur með það fram í og þetta mar! Grindavík búið að jafna metin, Will Daniel skorar eldi boltan upp á stönginni og forna sér heldur betur. Axel en setur hann yfir.
Aksel.